fraccion a sostene e cambio akinan di e reglement pa e Conseho di Minister, e ta den un landsverordening y e ta regarda e cambionan cu a bin na momento cu Covid a bati na nos porta y Ministerraad a cuminsa ta reuni virtual, dus haciendo uso di tecnologianan nobo. En mi ta kere nos tur den Parlamento ta apoya esey. Mi siguramente mi persona tambe cu tempo di Parlamento mi tabata na pia di introduci tambe e digitalisacion di Parlamento. Y pa loke ta trata e diferente puntonan, mi mes a trece padilanti diferente asuntonan cu ta un preocupacion. Por ehempel, cu nos preguntanan na ministersnan no ta wordo contesta manera cu mester ta. Y di aña pasa cu nos a clausura e aña parlamentario di a resulta cu di e cantidad di preguntanan cu nos ta manda ministernan, 37% so ta wordo contesta. Y esey mi a urgi e minister presidente pa asina haci diligente cu e ministernan ta contesta e preguntanan. El a den su contesta el no a gusta locual cu a trece padilanti y e ta bisa cu nos ta manda preguntanan pa diferente minister p'e tambe. Anto e ora ami ta bisa n'e momento aki cu dor cu lem no a pasa ainda, mi ke make sure cu na momento cu pueblo acerca mi pa contesta preguntanan, pa asina mand'e p'e tambe, pa asina nos por haya contesta riba nan. Y mi ta spera cu nos por di berdad haya esakinan. Awe nos a trata e ley cu tin cu haci e goedkeuring di e reglement van orde di ministerraad. Dus e reglement van orde cu ministerraad ta traha cune ta desde 1999, locual cu a forsa un tiki e cambionan tabata cu Aruba haya su mes den un pandemia. Anto ministerraad a cuminsa reuni virtual y un tiki mas haci trabou un tiki mas digital. Anto e ley no tabata duna espacio p'esey pasobra ta un ley hopi anticua. Anto nan a haci cambionan necesario den e reglement van orde, anto anos como parlamento tin cu keur esaki goed. Awo e realidad ta, Marco, cu mi por bisa cu ningun hende lo por ta contra desaroyonan positivo y vooral ora cu ta pa optimalisa e manera di traha, o sea si ta den gobierno, parlamento of den pa cu e ministersnan. Locual si ta algo cu Marco ta di lamenta y mi a cay riba dje na momento di preparacion pa e ley. Mi kier duna un splicacion hopi cortico, pero djaluna cu a pasa nos a pasa un ley, un landsverordening pa locual cu ta e screening di integridad di ministers y con nan tin cu traha tambe entre otro ora di tuma decision ora cu nan ta minister. Den articulo, den e ley aki ta tin un articulo cu ta bisa cu e ministernan no por ni prepara pa e reunion ni tampoco sinta den un reunion ora cu tin djaber cu belangnan, dus interesnan zakelijk di familiarnan por ehempel tot en met de derde graad, dus ta bay te cu na bo sobrina, sobrino, omo, bo no por sinta den e ministerraad eynan tuma decision. Esey e ley ta eigenlijk bisa bo. Nos a aproba e ley djaluna. Anto awe a bin un reglement van orde. Mi tin cu recorda tur hende cu un landsverordening tin mas peso cu un landsbesluit. E reglement, e reglement van orde un landsbesluit. Awo awe ba bin cu un landsbesluit, dus cu tin menos peso, cu un articulo cu ta bisa similar, dus algo similar, pero e no ta specifica te cu cua famia. Dus te cu cua grado di famia. Anto a base di esaki m'a trece un mocion dilanti awe den e reunion, paso mi ta kere toch e ta preocupante si bo ta set un toon djaluna cu bo kier bay aplica bo kier bay aplica e standaard e normanan di integridad, bo kier ta diferente cu abo ta esun cu ta eigenlijk hopi nos tin pari aña caba ta scucha cu ta e gobierno cu a carga e tope di integridad, bo no kier pa laga laga pueblo sa cu djaluna tabata un show politico. Paso si di berdad bo ta tuma e e locual cu ta te landsverordening di djaluna na serio, awe bo no lo por tabata tin ningun problema pa cambia e articulo cu mi ta menciona cual ta articulo 12 di reglement van orde y haciele den linea cu locual cu bo a aproba djaluna. E ley aki, hasta si bo sinta den ministerraad mes, anto bo ta bo ta dicidi over di un yu, un prima, aunke ku no mag bo hasié tòg, no ta duna bo un straf tampoko. Anto e argumento di minister president tabata ta ku ya nan ta apliká esei kaba. Anto e rima bisa wèl esei ke men ku si bo ta apliká bo ta desviando tambe di e regla, anto parlamento no tin niun kaminda tampoko ku ta splik'é kon bo ta desviando di e regla i pakiko. Pasobra ya, nos tur sa ku happens to be ku tin un famia ku ta sinta den Benestraat pasobra nan tin un band familiar ku otro, pero nan mester por splika e ora einan ku pa motibonan ku e resultado ta duna asina di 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 elekshon ku nan tin ku desviá na sierto forma di lokual ku ta e reglanan.